Di spot mancing liar Danau Villa Gading Harapan 3, teman-teman. Nah, di sini dalam rangka menjalankan program PAD, penghematan anggaran dapur. Bahasa sederhananya nyari lauk nasi gitu, teman-teman. Jadi kalau ikannya ada kan tinggal sayurnya gitu. Kalau nggak ada ikan kan beli ikan, beli sayur, berarti kan boros tuh pengeluaran dapur. Nih, PAD, program penghematan anggaran dapur, teman-teman. Hasil tadi di PGH 3 Babelan. Tuh. Wow, tinggal beli sayur. Tuh, gede-gede tuh. Oh, gede-gede tuh, gede-gede. Namanya kudu cerdas. Kalau begini kan tinggal beli sayur.